Shalom, teˇ g'aˇ le le dawˇ sha gaˇ sha tuˬ hk'a biˇ cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ meˍ ha pa 8 nyi, shiˉ peuˬ 4 nyi, nuˇ nyi k'awꞈ gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co a caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 22 ka naˉ 37, 38. Maꞈhtehˍ liꞈ 22 ka naˉ 37, 38. Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ ve nyi ma hk'a peu-eˬ, nawˬ ve co ha hk'a peu-eˬ leh nawˬ ve dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ, nawˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ. Piˇ taˍ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ chi hk'a peu-eˬ lehˬ, hk'a peu-eˬ aꞈ kehˉ piˇ taˍ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ chi lehˬ, hk'a peu-eˬ aꞈ kehˉ uiˍ leh awˉ lawˉ peu teˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ htawˇ awˉ lawˉ teˇ hkawˇ htaꞈ shuˍ daꞈ ve yoˬ. Nawˬ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ leh G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ hui ve tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ piˇ taˍ ve tawˇ chi nyiˇ hkawˇ htaꞈ tcuhˉ nawꞈ taˍ ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ ve yoˬ. Nyi ma awˬ taw hk'a gaˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ G'uiˬsha te hpanˍ htaˇ, ngaˬ hui ve oˉ k'oˍ awˬ hk'aw lo uˉ nawꞈ nehˆ k'oˆ ve teˇ maˬ keu-a laˇ ve chi anˇ tuˬ cawˬ jaˇ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ ve uˉ nawꞈ nehˆ chi kaꞈ chi laꞈ sha paˉ ve cawˬ ve, laꞈ mehˍ paˉ ve cawˬ ve. Laꞈ sha paˉ te ve kanˉ leh laꞈ mehˍ paˉ te ve kanˉ kaꞈ maˇ shuˍ. Uˉ nawꞈ nehˆ te ve kanˉ chi awˬ, uˉ nawꞈ nehˆ te caˉ tehꞈ chaw nyi ma hk'aw, nyi ma shiˍ hk'aw loꞈ-e ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Na g'a sha tuˬ ve g'a k'oˆ k'o, ngaˬ hui laꞈ sha paˉ lo cawˬ taˍ ve uˉ nawꞈ nehˆ chi ve lehˬ, ngaˬ hui shiˍ ve puiˉ ve na g'a puiˉ tuˬ awˬ pon ve uˉ nawꞈ nehˆ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Maˍ laˇ sheˆ laˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ g'a ve, shiˍ la ve, puiˉ la ve, ceuˬ la ve, uˉ nawꞈ nehˆ chi ve a le. Uˉ nawꞈ nehˆ chi laꞈ sha paˉ lo loꞈ-e ve tehꞈ k'oˆ ve. K'o laꞈ mehˍ paˉ ve uˉ nawꞈ nehˆ teˇ maˬ chi awˬ, ngaˬ hui shiˍ ve puiˉ ve teˇ hpaˍ geh chi nyi ma awˬ hk'aw loꞈ-e tuˬ awˬ pon hkanˍ yuˬ hkanˍ caˇ ve le. Mehˆ g'uiˬ yaꞈ la tuˬ k'o, nyi ma hk'aw meuˇ-e k'ai ve le, oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ naˉ hkanˍ caˇ puiˉ ve teˇ maˬ k'o, ngaˬ hui laꞈ mehˍ paˉ-oˬ ve uˉ nawꞈ nehˆ htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ, shiˍ ve uˉ nawꞈ nehˆ chi laꞈ sha paˉ uˉ nawꞈ nehˆ hpehꞈ leh, hkanˍ yuˬ hkanˍ caˇ puiˉ ve k'o, laꞈ mehˍ paˉ uˉ nawꞈ nehˆ htaꞈ k'oˆ ve. K'o yaꞈ nyi AI tehꞈ k'oˆ ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ, artificial intelligence k'oˆ ve uˉ nawꞈ nehˆ awˬ pawˆ, uˉ nawꞈ nehˆ awˬ kehˉ te tawˆ la ve teˇ hpaˍ chi awˬ, aˬ htoꞈ ma ve a ceh te g'a ve k'o, chi laꞈ sha paˉ-oˬ ve shiˍ ve puiˉ ve na g'a ve uˉ nawꞈ nehˆ ceh tiˉ te g'a ve ceˇ. Hkanˍ yuˬ hkanˍ caˇ puiˉ ve nyi ma chi, chi ve uˉ nawꞈ nehˆ laꞈ mehˍ paˉ ve teˇ maˬ chi maˇ cawˬ. Chi pa taw leh chi ngaˬ hui chi yehˇ chehˇ ve AI yehˇ chehˇ ve ChatGPT hk'e ve naˉ ne, DeepSeek hk'e ve teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ le. Awˬ kaˍ awˬ nu teˇ hpaˍ nawˬ na nyi piˇ a nyi, nawˬ chehˇ sha laˇ k'oˆ na nyi piˇ nyi, ngaˬ chehˇ sha maˇ k'oˆ, ngaˬ hk'a leh caꞈ hpehꞈ ve, chehˇ sha ve maˇ cawˬ k'oˆ laˇ ve naˉ. Awˬ lawn k'o, yawˇ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma cawˬ le k'o, yawˇ chaw shiˍ ve ceh tiˉ cawˬ ve, hkanˍ yuˬ hkanˍ caˇ ve k'oˆ ve chi, uˉ nawꞈ nehˆ chi teˇ ceuˬ chi AI hk'aw keu maˇ g'a ceˇ. Htawˇ shiˍ ve na g'a ve puiˉ ve ceuˬ ve yaw hk'awꞈ laˇ g'a ve hk'a peu-eˬ chi awˬ AI awˬ hk'aw keu-a ve a pa taw leh, hk'aˬ hk'e na kaꞈ chi hk'e hk'awꞈ laˇ g'a ve shiˍ ve, yaꞈ hk'aˇ hkanˍ yuˬ hkanˍ caˇ puiˉ ve nyi ma shiˍ teˇ maˬ chi awˬ AI hk'aw te keu maˇ g'a ve a pa taw, chaw yaˇ chi awˬ chi hkanˍ yuˬ ve hkanˍ caˇ puiˉ ve ha k'aˉ puiˉ ve nyi ma chi ve cawˬ ve ceh ceh, nawˬ caꞈ maˇ hpehꞈ sheˍ, robot maˇ hpehꞈ sheˍ, nawˬ chaw tehˬ tehˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. Ca taw nyi ma chi teˇ maˬ chi awˬ ngaˬ hui uˉ nawꞈ nehˆ chi ve a te leh ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ hk'aw loꞈ-e ve yoˬ. Liꞈ hpu piˍ ve awˬ co-e htaˇ ngaˬ hui ve uˉ nawꞈ nehˆ chi laꞈ sha laꞈ mehˍ le hk'aˬ hk'e ve hpehꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ chaw yaˇ teˇ hpaˍ maˇ shiˍ. Chi pa taw aˬ htoꞈ ma k'oˆ ve le, ngaˬ hui uˉ nawꞈ nehˆ k'oˆ ve awˬ tan le, nyi ma shiˍ le, shiˍ puiˉ ve nyi ma, nawˬ ve nyi ma hk'a peu-eˬ, nawˬ ve co ha hk'a peu-eˬ, nawˬ ve dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ yehˇ ve yoˬ. Chi ve chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ chehˇ le k'o, ngaˬ hui ve oˉ k'oˍ hk'aw lo ngaˬ hui shiˍ ve, na g'a ve, puiˉ ve, haꞈ yuˬ ve, haꞈ g'a ve chi hk'a peu-eˬ htaꞈ k'oˆ htaˇ gaˬ k'o, tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ yehˇ ve. Chi pa taw awˬ liˇ tawˇ hkawˇ 10 hkawˇ ve htaꞈ nyiˇ hkawˇ yuˬ cuˬ-a ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ yehˇ ve yaꞈ sheh htaˇ ve le, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ g'a haꞈ ve, nawˬ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ awˬ paˇ keu chehˇ htaꞈ g'a haꞈ ve k'oˆ ve chi awˬ, htaꞈ ve a maˍ laˇ le k'oˆ chi AI ve shiˍ puiˉ ve uˉ nawꞈ nehˆ a maˇ heˆ. Chaw yaˇ teˇ g'aˇ g'a hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo chaw laꞈ mehˍ paˉ ve uˉ nawꞈ nehˆ te leh ngaˬ hui nyi ma hk'aw gaˬ-e ve, haꞈ g'a ve nyi ma chi teˇ maˬ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Chi ve teˇ maˬ chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le k'o, k'awꞈ beuˆ hk'awꞈ la puiˉ ve, k'awꞈ te hk'awꞈ la puiˉ ve, laꞈ sha paˉ ve shiˍ ve uˉ nawꞈ nehˆ chi k'awꞈ te hk'awꞈ ve k'oˆ ve maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ laꞈ mehˍ paˉ ve chaw k'awꞈ beuˆ hk'awꞈ laˇ ve, k'awꞈ te hk'awꞈ laˇ ve cawˬ ve. Ca taw G'uiˬsha Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ htaꞈ k'oˆ piˇ, hko awˬ k'aw ji te cawˬ ve iˉ shiˍ ceh teˇ ceuˬ taˇ caˇ mehˍ k'oˆ ve, caˇ ve htaꞈ G'uiˬsha maˇ mawˬ laˇ mawˬ ve, G'uiˬsha maˇ shiˍ laˇ shiˍ-a ve, aˬ htoꞈ ma te hk'awꞈ a laˇ tuˬ ve k'oˆ ve htaꞈ nyi ve. Awˬ lawn k'o, chaw yaˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo freedom of choice k'o, a shu yawˇ te gaˇ ve hpehꞈ gaˇ ve htaꞈ yawˇ sha hpawˇ cawˬ ve hk'e leuˆ yuˬ g'a tuˬ ve keu-a piˇ ve. Chi ve awˬ robot maˇ heˆ-oˬ, chi awˬ caꞈ maˇ heˆ-oˬ le, chi AI maˇ heˆ-oˬ ve, chi awˬ G'uiˬsha piˇ-a laˇ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve laꞈ shawnˍ hpehꞈ ve. Chi ve awˬ hk'aw leh ngaˬ hui ve uˉ nawꞈ nehˆ hk'aw te ngaˬ hui shiˍ ve uˉ nawꞈ nehˆ te leh chaw hkanˍ yuˬ hkanˍ caˇ ve uˉ nawꞈ te ngaˬ hui nyi ma hk'aw gaˬ k'o, te hk'awꞈ cawˇ laˇ maˇ te hk'awꞈ cawˇ laˇ k'oˆ ve chi nyi ma hk'aw beuˆ-a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Oˇ G'uiˬsha ngaˬ hui haꞈ jaˇ law k'oˆ le. Mehˆ k'o teˇ ceuˬ ceuˬ g'a mawˬ leh, oˇ ha k'aˉ jaˇ k'oˆ laˇ k'o, nyi ma nuˇ-e k'ai le mehˆ g'uiˬ yaꞈ la ve k'o teˇ hpaˍ chaw ngaˬ hui nyi ma hk'aw hpehꞈ la ve, oˇ chi k'awꞈ te hk'awꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Ca taw ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi awˬ nawˬ ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ-oꞈ. Nawˬ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ chaw yaˇ htaꞈ haꞈ-oꞈ k'oˆ ve, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ k'oˆ ve chi ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ hk'aw G'uiˬsha htaꞈ haꞈ tuˬ k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ chi aˬ htoꞈ ma le, k'awꞈ beuˆ k'awꞈ la tuˬ ve, k'awꞈ te hk'awꞈ la tuˬ ve, chaw yaˇ hpawˇ lo k'awꞈ te k'awꞈ la tuˬ ve htaꞈ G'uiˬsha lawˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Nawˬ ve Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve tawˇ hkawˇ g'a k'oˆ ve k'o, awˬ hk'aw leh nawˬ ve nyi ma hk'a peu-eˬ, nawˬ ve co hk'a peu-eˬ, nawˬ ve dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ, nawˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ g'a haꞈ ve, hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ g'a haꞈ ve k'oˆ chi, k'awꞈ te hk'awꞈ la tuˬ ve awˬ lawn k'o, chi laꞈ sha paˇ uˉ nawˬ nehˆ chi k'awꞈ te hk'awꞈ maˇ g'a. Laꞈ mehˍ paˇ ve uˉ nawˬ nehˆ chi k'awꞈ te hk'awꞈ tuˬ ve awˬ pon hpehꞈ, nyi ma uˉ nawˬ nehˆ chi ve k'awꞈ te hk'awꞈ ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ jaˇ ve k'o, chi ve htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ na g'a tuˬ ve chi sehˉ mehˍ ve awˬ lawn g'a k'oˆ ve k'o, chaw shehˆ g'aˇ ve awˬ lawn k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve awˬ lawn peu teˇ g'aˇ chaw Noˉaꞈ. Noˉaꞈ k'oˆ laˇ k'o, aˬ htoꞈ ma le, na yuˬ ve le, na yuˬ ve. Uˉ nawˬ nehˆ, laꞈ sha paˇ ve uˉ nawˬ nehˆ dawˇ nyi k'o, oˇ hk'aw lonˉ hk'oˆ haw law k'awꞈ lonˉ te tuˬ ve, hk'aˬ hui hui ve g'a te tuˬ, awˬ yanˇ maw chaweh g'a te tuˬ ve, iˉ kaˆ lonˉ taˆ la tuˬ ve ceˇ, to nuˇ to shaˆ awˬ paˍ awˬ ma g'a ci keu tuˬ ve ceˇ, hpehꞈ g'a hehˉ laˇ k'oˆ ve laꞈ sha paˇ uˉ nawˬ nehˆ dawˇ nyi k'o, hpehꞈ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, laꞈ mehˍ paˇ ve uˉ nawˬ nehˆ teˇ g'aˇ k'awꞈ dawˇ nyi k'o, chaw nyi ma shiˍ hk'aw lo chaw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ Chi pa taw G'uiˬsha k'oˆ laˇ k'o g'a na ve yoˬ, g'a te ve yoˬ k'oˆ ve hkanˍ yuˬ ve naˉ chi laꞈ mehˍ paˇ uˉ nawˬ nehˆ te leh hkanˍ yuˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Noˉaꞈ chi aˬ laˬ hk'e 120 hk'awꞈ awˬ yanˇ taˇ kawˍ leh, G'uiˬsha hkawˇ a na yuˬ leh bon g'aꞈ maˍ ve haw loꞈ k'oˍ kaꞈ te leh G'uiˬsha tcuh laˇ ve htaꞈ te ve, chi hk'e te ve pa taw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le, yawˇ na yuˬ puiˉ ve k'oˆ ve chaw yawˇ k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve G'uiˬsha hpawˇ lehˬ, G'uiˬsha piˇ a ve heuˆ gaˇ ve chi ve yoˬ. Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ kaꞈ iˉ shiˍ awˬ k'aw ce taˇ caˇ mehˍ k'oˆ ve, Aˍdanˍ Eˇvaꞈ shaˉ caˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve aˬ htoꞈ ma le, oˇ G'uiˬsha taˇ caˇ k'oˆ ve ngaˬ caˇ maˇ hpehꞈ k'oˆ ve, oˇ ve te hk'awꞈ laˇ ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ le. Chi Noˉaꞈ kaꞈ k'awꞈ te hk'awꞈ ve G'uiˬsha k'oˆ piˇ a ve hkawˇ htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ na leh G'uiˬsha k'oˆ a ve hk'e le yawˇ k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ ve htaˇ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve miˬguiˬ htaꞈ iˉ kaˆ htoꞈ baˬ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ ve yehˬ k'a yaˇ g'a ponˬ taˍ ve chi ve lehˬ, ngaˬ hui hpawˇ lo k'awꞈ te hk'awꞈ laˇ tuˬ ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui ve laꞈ mehˍ paˇ ve uˉ nawˬ nehˆ ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw hkanˍ caˇ ve chi, chi hk'e te awˬ g'aˇ uiˍ k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ cawˬ naˍ mehˍ paˇ, laꞈ sha paˇ ve g'a kaˇ g'a kaˇ ve laꞈ mehˍ paˇ g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ haꞈ yuˬ leh k'awꞈ te hk'awꞈ ve nyi ma cawˬ a laˇ k'o, chi G'uiˬsha dawˇ cawˇ jaˇ ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ k'oˆ ve teˇ maˬ awˬ hk'aw lo loꞈ e ve yoˬ mehˍ. Nyi ma teˇ maˬ k'o, Aˍbraˍhanˍ k'oˆ laˇ k'o ngaˬ hui yonˍ puiˉ jaˇ ve naˉ, G'uiˬsha k'oˆ ve htaꞈ yawˇ yonˍ k'oˆ htaˇ, hk'aˬ ve le, htoꞈ ma mvuhˇmiˬ le, hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le, hk'aˬ hk'e cawˬ ve le, yuˬ maˍ piˇ a ve maˇ heˆ. Teˇ chiˉ kaꞈ maˇ bawˬ. Ngaˬ nawˬ htaꞈ chaw ceuˬ lonˉ hpehꞈ la tcuh laˇ tuˬ ve, nawˬ htaꞈ mvuhˇmiˬ hpehꞈ la tuˬ ve, ngaˬ yaˇ awˬ ceuˬ hk'a ma ma cawˬ la tcuh laˇ tuˬ ve k'oˆ leh, G'uiˬsha ve mawꞈ k'aw tawˇ hkawˇ a ceh Aˍbraˍhanˍ chi yonˍ ve k'oˆ ve, teˇ maˬ kaꞈ maˇ g'awˬ hk'aˆ yonˍ ve, yawˇ ve yaˇ paˍ Iˉcaˆ tuˉ tanˇ ve htaꞈ hk'a gaˬ kaꞈ ngaˬ hui nyi sheˍ. G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ yonˍ ve, yonˍ ve k'oˆ chaw G'uiˬsha te laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ yawˇ yonˍ ve, a shaꞈ 100 hk'awꞈ gaˬ-oˬ ve, hk'aˬ hk'e te yaˇ cawˬ g'a tuˬ le, yawˇ ve miˇ ma 90 hk'awꞈ gaˬ-oˬ ve, hpehꞈ maˇ g'a. Piˇ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ yawˇ yonˍ chehˇ ve, yonˍ chehˇ pa taw awˬ yanˇ gaˬ leh awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ Iˉcaˆ paw la ve yoˬ le. Iˉcaˆ paw la htaˇ Iˉcaˆ k'awꞈ haꞈ jaˇ ve, Iˉcaˆ k'awꞈ haꞈ jaˇ teˇ g'aˇ tiˉ ve yaˇ paˍ haꞈ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ chi hpaˇ ngaˬ hk'a leh maˇ haꞈ ve le, ngaˬ k'awꞈ caˇ nyi shaˍ k'oˆ leh Iˉcaˆ ca k'awꞈ tuˉ taˆ k'oˆ piˇ kaꞈ teˇ pawˆ maˇ heˆ law. G'uiˬsha haꞈ ve chi Aˍbraˍhanˍ G'uiˬsha yonˍ ve chi a ciˉ kaꞈ maˇ ca yawˇ law le. Iˉcaˆ k'awꞈ tuˉ taˆ k'oˆ k'awꞈ shiˍ k'ai leh ca k'awꞈ tuˉ taˆ ve k'awꞈ te laˇ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Chi pa chi aˬ htoꞈ ma le k'o, ngaˬ hui ve laꞈ mehˍ hpawˇ ve uˉ nawˬ nehˆ hpawˇ lo te leh ngaˬ hui nyi ma shiˍ hk'aw, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ gaˬ leh k'awꞈ beuˆ k'awꞈ la ve, k'awꞈ te hk'awꞈ la ve G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ hk'a biˇ yonˍ ve, chi ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, hpehꞈ g'a ve maˇ hpehꞈ g'a ve tehꞈ a le. Mawˬ jaw ve maˇ mawˬ jaw ve tehꞈ, G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve hk'e le hk'a biˇ yonˍ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ k'awꞈ te hk'awꞈ g'a tuˬ ve loˍ ve law. K'o shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o Daˍviˆ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve. Daˍviˆ k'oˆ laˇ k'o aˬ htoꞈ ma le, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va puiˉ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la ve. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va puiˉ jaˇ ve k'oˆ lo Daˍviˆ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ maꞈ poˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, maꞈ bawˆ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, maꞈ bawˆ leh g'aˇ jaw ve, Gawˇliˇyaꞈ lonˉ kaꞈ g'aˇ jaw ve, a shu kaꞈ g'aˇ jaw ve, hk'aˬ hk'e ve htaꞈ g'aˇ jaw kaꞈ g'aˇ jaw, yawˇ G'uiˬsha na ve, maꞈ ca bawˆ e k'o ngaˬ hui bawˆ tuˬ laˇ k'oˆ leh G'uiˬsha na ve le. K'o aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ G'uiˬsha na ve, yawˇ G'uiˬsha maˇ na na te ve teˇ maˬ cawˬ ve, htoꞈ ma ve le. Beˍtaˍsheˍbaˆ htaꞈ aˉ chaw te ve naˇ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ yaˇ miˇ chi htaꞈ ngaˬ g'a heuˆ tuˬ laˇ, yawˇ teˇ peuˬ maˇ na nyi ve. Awˬ kaꞈ awˬ nu maꞈ bawˆ ve te ve teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ leh G'uiˬsha na ve tiˉ te ve, G'uiˬsha tiˉ g'aˇ va ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ htaˇ gaˬ leh G'uiˬsha maˇ na leh awˬ hk'aw leh yawˇ hk'aw yawˇ te leh yawˇ venˇbaˆ hpehꞈ ve. Daˍviˆ teˇ g'aˇ k'oˆ chaw G'uiˬsha g'aˇ va puiˉ jaˇ ve, yawˇ shiˍ ve yawˇ puiˉ ve yawˇ te g'a ve teˇ hpaˍ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh, G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve chi htaꞈ G'uiˬsha g'aˇ va puiˉ jaˇ ve k'oˆ ve chi maˍ laˇ ve. Ca taw chi hk'e le k'awꞈ te hk'awꞈ laˇ ve, k'awꞈ beuˆ hk'awꞈ laˇ ve chi htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, chi ve htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ k'oˆ ve yoˬ le. Ngaˬ hui shiˍ ve na g'a ve hk'oˆ lo laꞈ sha hpawˇ ve uˉ nawˬ nehˆ cuˇ leh k'oˆ ve maˇ heˆ. Laꞈ mehˍ hpawˇ lo cawˬ ve ngaˬ hui cawˇ, ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw hk'a gaˬ hkanˍ yuˬ hkanˍ caˇ leh G'uiˬsha heuˆ gaˇ hpehꞈ gaˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha hk'oˆ hk'a biˇ-ehˍ, G'uiˬsha hk'oˆ hk'a biˇ na ve, G'uiˬsha htaꞈ hk'a biˇ-ehˍ yonˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ hk'a biˇ-ehˍ g'aˇ va ve teˇ ceuˬ chi awˬ tawˍ hk'a gaˬ k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui uˉ nawˬ nehˆ hk'aw lo te leh nyi ma shiˍ hk'aw hk'a gaˬ gaˬ ve htaꞈ k'awꞈ beuˆ hk'awꞈ la ve, k'awꞈ te tawˆ la ve taˇ heˆ hpehꞈ ve, chi ve htaꞈ G'uiˬsha lawˬ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi a, uˉ nawˬ nehˆ shiˍ ve puiˉ ve aꞈ ceh dawˇ nyi leh te chehˇ k'o, nawˬ AI hk'e ceh kaꞈ maˇ hpehꞈ-o ve ngaˬ hui chaw yaˇ. Tawˇ kaꞈ maˇ tawˇ g'a puiˉ ve, shiˍ kaꞈ maˇ shiˍ ve, na maˇ g'a ve, ca taw maˇ shiˍ maˇ na g'a laˇ k'o, AI teˇ g'aˇ ca na nyi ve, yawˇ k'oˆ maˍ laˇ g'a ve, shiˍ ve aꞈ ceh tiˉ cuˇ k'o lehˬ, ngaˬ hui lehˬ, chi AI hk'e ceh chaw yaˇ te ve robot caꞈ hk'e ceh kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'ehꞈ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ robot maˇ heˆ, AI maˇ heˆ, ngaˬ hui awˬ chaw yaˇ hpehꞈ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve hk'e ngaˬ hui ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve leh G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve chi ve k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ g'a ve ceh ceh, ngaˬ hui caꞈ maˇ heˆ, ngaˬ hui chaw, ngaˬ hui AI maˇ heˆ, ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ ve G'uiˬsha hpanˍ ve chaw hpehꞈ la ve yoˬ. Chi pa taw nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ k'oˆ ve chi teˇ maˬ chi aˬ htoꞈ ma htaꞈ k'oˆ chehˇ ve le. Shiˍ ve puiˉ ve na g'a ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui te ve leh, ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nyi ma awˬ hk'aw poˆ tawˆ la, k'awꞈ te hk'awꞈ la ve, k'awꞈ beuˆ tawˆ la ve, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ leh k'awꞈ g'aꞈ te hk'awꞈ la ve chi ve htaꞈ G'uiˬsha lawˬ chehˇ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ te leh k'awꞈ beuˆ tawˆ la leh, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ ca g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve meh. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw mvuhˇ hpeuꞈ naˆ hoꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ htaꞈ ponˬ leh zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˍ ve hk'e, daꞈ jaˇ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a k'awꞈ teꞈ chehˇ peuˬ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. G'uiˬsha htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ haꞈ tuˬ yonˍ tuˬ g'aˇ va puiˉ tuˬ, na yuˬ puiˉ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve awˬ lawn k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ G'uiˬsha te hpanˍ htaˇ, oˉ nawˬ nehˆ htaꞈ G'uiˬsha te taˍ ve laꞈ sha laꞈ mehˍ pehˬ taˍ ve hk'a shuˍ te ve kanˉ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ ve pa taw, yaꞈ nyi chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ laꞈ sha paˉ ve oˉ nawˬ nehˆ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ pawˉ te puiˉ la, aˬ tuˆ te puiˉ la peuˬ ve pa taw, chaw yaˇ teˇ hpaˍ AI htaꞈ cuˇ leh nyi ma uiˍ chehˇ htaˇ, laꞈ mehˍ hpawˇ lo cawˬ ve ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ g'a ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ a laˇ k'o, chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ ce k'ai ve yoˬ. Oˇ hk'e maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, k'awꞈ te hk'awꞈ puiˉ ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ haꞈ yuˬ puiˉ ve nyi ma teˇ shiˍ yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ le le geh k'awꞈ cawˬ tcuh laˇ tuˬ kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve a shaꞈ hu ve ca caˇ g'aꞈ caˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ pon kaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve, awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ pon ngaˬ hui ca ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui nyi ma co ha htaꞈ caˉ daꞈ leh G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve htaꞈ maˇ g'a te hpehꞈ tuˬ awˬ pon leh, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo cawˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ nyi ma g'a te ve kanˉ awˬ hk'aw G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Chehˇ haꞈ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o chehˇ sha cawˬ sha tuˬ awˬ bon piˇ laˇ. G'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve tuꞈ ve hkanˍ ve haˍ ve g'awˇ ve shoꞈ shaꞈ peuˬ taˆ ve laiˉ ceuˬ ve shoꞈ shoꞈ shaꞈ shaꞈ peuˬ peuˬ taˆ taˆ hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, oˇ ve awˬ hk'aw lo ceh nyi ma hk'aw maˇ k'a maˇ yaw taˍ leh, G'uiˬsha hk'a peu-eˬ te laˇ g'a ve tehꞈ yonˍ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ chiˇ aꞈ leh haˍ kuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ponˬ k'ai g'a leh g'aˇ shehˍ hpaˇ g'aˇ shehˍ ma hpehꞈ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. A shaꞈ mawˇ jaˇ peuˬ ve chaw mawˇ a puˍ a pi teˇ hpaˍ chehˇ sha cawˬ sha caˇ mehˍ nawˬ mehˍ ve awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Mehˇ chaw paˍ mehˇ chaw ma yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ ko nyi teˇ hpaˍ htawˇ teˇ nyi pun teˇ nyi daꞈ ve awˬ bon shinˉ G'uiˬsha hk'a biˇ piˇ laˇ ve hk'e, yehˬ k'a teˇ maˬ le le awˬ hk'aw lo ve awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ htawˇ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ hk'a biˇ cawˬ leh, awˬ bon g'a ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ-oˬ. Yaˇ hu duˬ hu kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e maˍ piˇ sheh k'ai piˇ ve pa taw, luˬ ve sheˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ponˬ leh G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hk'aw biˇ la tcuh laˇ leh, yehˬ k'a ha lehˬ ve dawˇ sha ve hk'a biˇ hpehꞈ tcuh laˇ. Yehˬ k'a htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la daꞈ la leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ te leh G'uiˬsha ve a loˍ biˇ la ve kanˉ teˇ hpaˍ teˇ geh nyi ma laꞈ sheh caˉ daꞈ te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ ve yehˬ k'a teˇ maˬ le le htaꞈ G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ naˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha nawˬ shiˍ taˍ ve yoˬ. Venˇbaˆ ngaˬ hui maˇ g'a te tuˬ leh cawˇ ve daꞈ ve htaꞈ te puiˉ tuˬ Awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw chehˇ sheh yuˬ laˇ ve hk'e, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve bon hawˉ lo yaꞈ nyi teˇ nyi ve awˬ yanˇ htawˇ kaꞈ a shaꞈ teꞈ mehˍ ve a shaꞈ teꞈ leh nyi hk'aˇ suh jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ chi ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Miˬguiˬ htaꞈ hteꞈ peuˬ ve teˇ yanˇ, yehˬ ve mvuhˇ miˬ htaꞈ g'a mawˬ chehˇ. Ngaˬ hui bon Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'ai leh chehˇ kuiˬ ca gu ve mvuhˇ miˬ teˇ peˍ yoˬ. Gaˇ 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 ve yoˬ, gaˇ jaˇ ve yoˬ, gaˇ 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 ve yoˬ. Kehˬ ve kehˬ ve mvuhˇ miˬ, mvuhˇ miˬ teˇ peˍ, mvuhˇ miˬ teˇ peˍ, doꞈ kaˬ lo lo awˬ ve awˬ ve yoˬ. Nawˬ k'o leh ngaˬ k'o k'oˆ laˇ taˍ yoˬ, taˍ yoˬ. Bon g'a tuˬ lawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpoˆ, G'uiˬsha bon hk'a piˇ piˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ kaꞈ g'a chehˇ leh mvuhˇ naw hk'oˆ nyi sha ve mvuhˇ miˬ hk'aw g'a mawˬ daꞈ tuˬ ve yoˬ. Ngaˬ gaˇ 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 ve yoˬ, gaˇ jaˇ ve yoˬ, gaˇ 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 ve yoˬ. Kehˬ ve kehˬ ve mvuhˇ miˬ, mvuhˇ miˬ teˇ peˍ, mvuhˇ miˬ teˇ peˍ, doꞈ kaˬ lo lo awˬ ve awˬ ve yoˬ. Nawˬ k'o leh ngaˬ k'o k'oˆ laˇ taˍ yoˬ, taˍ yoˬ. Ngaˬ hui haꞈ ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ nawˬ kaꞈ k'oꞈ-e leh ngaˬ hui htaꞈ lawˬ chehˇ ve, mehˆ hpfuhˇ haꞈ ve biˇ leh g'uiˬ suhˍ leh ve hk'aw daꞈ kehˬ ve mvuhˇ miˬ hk'aw lawˬ chehˇ yoˬ. Ngaˬ gaˇ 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 ve yoˬ, gaˇ jaˇ ve yoˬ, gaˇ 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 ve yoˬ.